Enqonqo sangena singaqali kwinyanga yezothando Love Month apho siyindoda enye podcast asizophuhlisa inkuthazo ethi noma ungakholwa ya ukhulume ngeilwimi kodwa uthando ungenalo. Yabadla ngokuthi olokholo lakho lufana nentsimbi eyikhencezayo kuba sijolise ekutheni ubani makathi xa kefuna ukuya apho efuna ukuya khona abe kanti usiphethe isixhobo esinye sesixhobo siphethe isixhobo esimsa empumelelweni. Esinye sesixhobo ke uthando kuba apho ukhona yakumele kube kanti uthando uluphethe yakuba noba ungumqeshi awunosebenza nabasebenzi kanti awubathandi, nabasebenzi bakho abanosebenza nawe kanti awubathandi. So noma kwenzekelani kodwa isixhobo noba uphethe izinto oziphethe kodwa uthando malube lukhona kuba uthando ungenalo badla ngokuthi awunto yanto, nam nditsho ndithi awunto yanto if awunalo uthando. So sithi yanga wonke ubani angalandela iprinciple yothando. God bless you, mom, and God bless you.